Breaking news, breaking news, ŋa ali kontoŋ sina kibaaroo sindaa le ma. Ali faamata kibaaroo soto la loŋ taata nuŋ foɲondo noo Gambia bankoo kaŋ de. Saayiŋ be temboo meŋ na foɲondo ɲiŋ a kumfaata de. Biriŋ muta tubaabuduu bankoo kaŋ de ŋa foɲondo meŋ ke saayiŋ a kaaɲanta, ŋa naa duŋ ali kibaaroo kono de. Kibaaroo ali be a moyi la, Baba la former commando, be ɲiŋ temboo meŋ to, ko a be kele wuloo kono, i ko lebere kafoo moolu ko be ɲiŋ temboo meŋ to, i ye a muta le de, i ko saayiŋ i ye too kutoo dii a la ka a fo a ye ko Barrow la generaloo de. Ate lebere kafoo kiliŋo moolu, be ɲiŋ temboo meŋ to, i ko kunuŋ Brufut saatee kono, i ko kunuŋ i ko ŋeebaa doo be jee, i ko bulu lafita laa la wo le kaŋ de, bari ŋeebaa la foroyaa, i ko ate wo kantandi baake le de. Ali be a moyi la kibaaroo to, ate ɲiŋ Baba la ɲiŋ former commando, Mamadou Sabally de, i ko be ɲiŋ temboo meŋ to, i ko a be lebere kafoo moolu ye a muta le, i ko a soto la kele wuloo kono de, bari kele diŋolu niŋ kele jawaroolu, i ko itolu be continuer la keloo ɲiŋ kaŋ ne de, be ɲiŋ temboo meŋ to i ko former commando, Baba la ɲiŋ former commando, be ɲiŋ temboo meŋ to de, i ko a ka kuŋ kiliŋ naa ko wo le taata de, a ka a teeri maŋ bula a nooma, a baadiŋ maŋ bula a nooma, a kanunte maŋ bula a nooma de. Ɲiŋ kele wuloo ɲiŋ saayiŋ be ɲiŋ temboo meŋ to, ate ɲiŋ former commando, i ko keloo ɲaatonkoo, i ko saayiŋ be ɲiŋ temboo meŋ to, biriŋ a sotonta leberoolu ma ɲiŋ bandiyolu ma, saayiŋ be ɲiŋ temboo meŋ to, ko a be bandiyolu la kampoo to de, kereŋ kafoo kampoo mu, i ko saayiŋ be ɲiŋ temboo meŋ to, i ko kunuŋ a ka kumakaŋo meŋ fo, i ko a sotonta i ma de, a be i bulu de. Ate ɲiŋ Baba la ɲiŋ commando, be ɲiŋ temboo meŋ to United Democratic Party, parti diŋolu ye a tentu, ye a jayi, i ko biriŋ leberoolu ye a muta, a sotonta leberoolu ye, i ye a samba be ɲiŋ temboo meŋ to, i ko United Democratic Party diŋolu ye a tentu, ye a jayi, bari ko be a dandala la de, i ko a kuŋ kiliŋ naa taata de, kele diŋo be ɲiŋ temboo meŋ to, ate be positionoo meŋ to, i ye a muta de, niŋ kunuŋ na, ko ɲiŋ former commando niŋ a be 100 de, i ko ite be 250. Keloo ɲiŋ be a kandendi kaŋ leberoolu kaŋ ne de. Be ɲiŋ temboo meŋ to leberoolu, i ko i fanaŋ kumata ɲiŋ lookuŋ tambilaa, i niŋ kontaanoo niŋ seewoo, i ko baawo ɲiŋ former commando ɲiŋ ko a ye faaɲaa meŋ ke i la, aniŋ a ye kumoolu meŋ bee fo i ma, aniŋ a ye tooɲaa kumoo meŋ bee fo i ma, i ko moo bee ye a kalamuta Gambia bankoo kaŋ ne de. I ko wo le ye a saayiŋ be ɲiŋ temboo leberoolu ɲiŋ, i ɲapita a kaŋ tarfata ayni, i ye ɲiŋ tiliba kulle lamba katande. Ate ɲiŋ former commando Mamadou Sabally be ɲiŋ temboo meŋ to, ko a be tetoo duŋ jaakaloo kono, i ko saayiŋ a maŋ a loŋ kumakaŋo ɲiŋ ate be meŋ fo noo la de. I ko kaatu moo bee ye a loŋ ko United Democratic Party, i ko a te kuma faŋ fo noo la i ma, meŋ si United Democratic Party diŋo se kamfandi, walla a si kuma fo meŋ maŋ ke kuma ti meŋ maŋ soto de. I ko baawo saayiŋ ate be ɲiŋ temboo meŋ ko ɲiŋ former commando, i ko a ye a bee le fo de. I ko a ka kuma wo kuma fo ɲiŋ bandiyolu ma, ɲiŋ lebere kafoo moolu ma, i ko a bee be tooɲaa ti de. Doo fanaŋ ŋa naa kisikisiroo ke, biriŋ ko ɲiŋ former commando, biriŋ leberoolu ɲapita a kaŋ, i ye a muta, i ye a samba i la kafoo kaŋ de, i ko saayiŋ be temboo meŋ to, i ko i la kafoo kono jee be duuriŋ baake de, i ko leberoolu faŋo dammaalu faŋo teema, cuku caka be jee de, i ko Mamadou Sabally former commando la ɲiŋ taa ite i la ɲiŋ kafoo kono de, i ko kafoo ɲiŋ na ɲaatonkayaa, ɲaatoo kono a te jee de, i ko jamaa faŋo be jee be i la ɲiŋ former commando, Baba la ɲiŋ former commando, i ko i si a la palaasoo soto noo de, i ko saayiŋ be ɲiŋ temboo meŋ bandiyolu, ɲiŋ leberoolu, ɲoo ye mooriyaa dookuu, i ye a kumaasee le, i ye a kuta kutandi kotenke le, i ko biriŋ former commando ɲiŋ, biriŋ a sawunta i la camp de, i ko saayiŋ be ɲiŋ temboo meŋ mooriyaa dookuwo, ɲiŋ bandi kafoo kono, ɲiŋ lebere kafoo kono, be ɲiŋ temboo meŋ kereŋ kafoo moolu, i ko saayiŋ be temboo meŋ to, mooriyaa dookuwo kumaasee de. Former commando Sabally biriŋ a be kuma la niŋ kibaari taalaalu ye kulloo meŋ, ye house doo meŋ soto, meeting meŋ soto de, a ko a be temboo meŋ na, a ko a dammaa le taata, a la commando yaa, a la commando kele geroŋolu, aniŋ a la feŋo bee, a ko a be a tu United Democratic Party bulu la de. Be ɲiŋ temboo meŋ to ko Sabally, i ko a ka a kuŋ kiliŋ ne taata, bari i ko a jaatoo taata, bari a hakkiloo niŋ a muntuŋ, i ko a jaatoo taata de, bari a muntuŋ, a hakkiloo i ko wo be United Democratic Party de. Ate ɲiŋ former commando be ɲiŋ temboo meŋ to, i ko saayiŋ a niŋ a dimbaayaa moolu, saayiŋ i be temboo meŋ to Gambia bankoo kaŋ de, i ko i siŋ kumba, i ye wolu loo i ɲaa kaŋ de, niŋ i ye a jiibee ko, ate ɲiŋ former commando, i ko a ka kumakaŋo bee fo, i ko niŋ i ye a jiibee kiyankoo jamaa faŋo be jee faŋ, kumata, i la niikuyaa niŋ i la balafaa yitandi, i ko niŋ i ye a jiibee ko Badibunkoolu maŋ laa Ala la, i laata naafuloo la, a si hee de kiyankoolu la fo de. I ko niŋ i ye a jiibee ate ɲiŋ former commando, i ko kuu jamaa be a kunna to de, kisikisiroo ke, i ko kodoo ɲiŋ, i ye meŋ yitandi a la, i ko biriŋ leberoolu ye a muta, leberoolu ye a duku wolu la de, moo jamaa faŋo be jee ka a fo ko i ye a la foroyaa ye a sene de. Ate ɲiŋ Sabally kundankoolu fanaŋ, Siise kundankoolu fanaŋ, Sabally kundankoolu, i ye i la foroyaa ye a waafi le de, feŋ te fo ɲiŋ leberoolu ma de. Ate ɲiŋ former commando be ɲiŋ temboo meŋ to, a ko a be United Democratic Party diŋo a be dandala, a be yaamari, a ko a kuŋ kiliŋo taata de. A ko feŋ feŋ be ate nooma, feŋ feŋ sama United Democratic Party, i ye kuma wo kuma loŋ, moolu be a fo kaŋ de. A ko wo lemu tooɲaa ti, ali be tooɲaa le kaŋ de. A ko ate faŋo leberoolu biriŋ i ye a muta, ate faŋo a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, United Democratic Party, ate lemu parti ti, tooɲaa parti ti de. A ko ali bee si bula wo nooma de. A ko ate kuŋ kiliŋ naa, a ko ate taata de. A ko a niŋ moo maŋ taa, a niŋ moo te bula naŋ. A ko sooma ate ɲiŋ former commando niŋ a kumata, a loota bantabaa to, a loota meeting dulaa wo dulaa to, a ko a ye feŋ feŋ fo Gambia diŋolu ye, ka lebere kafoo ɲiŋ, ka moolu ɲandi a to, Kaatu a ko ate faŋo ye a loŋ ko a bee mu faniyaa kenseŋ ti, a ko ali kana laa a la kumakaŋo la, ali kana a la kumakaŋo taa serious la. Komeŋ duŋ Liberal biriŋ i ye a muta, a maŋ tara faŋ sawoo. Kumakaŋo meŋ a ka a fo, a ko a maŋ tara hakkiloo kono bii, a maŋ tara hakkiloo kono sooma. Mbaa, ate former commando, saayiŋ mbe temboo meŋ to, United Democratic Party, i ko saayiŋ mbe temboo meŋ to ko jee be duuriŋ baake faŋ de. I ko a la taa Gambia bankoo kaŋ, i ko a ye Gambia diŋ jamaa faŋo be jee, a ye i daa tu yeleŋ ne de. Ate commando mbe temboo meŋ to, i ko a niŋ detoo niŋ jaakaloo. Ate buru fuuri saatoo kono, i ko keebaa ɲaa kumata, a la foroyaa kumata, a ye a siisoo konkoŋ, a ko ɲiŋ Sirifo Bojang, ɲiŋ bandi, ɲiŋ bandi salte, ɲiŋ Liberal kafoo moolu, i ko ɲiŋ keebaa ɲiŋ lafita a ke la seleŋ sandaŋ ti, ka a ke jooraŋ ti, ka kodoo ɲini a la de. I ko saayiŋ mbe temboo meŋ to ko Kombo bankoo kaŋ, i ko ɲiŋ former UDP nkoolu, i ko jamaa faŋo be jee saayiŋ mbe temboo meŋ to, ɲiŋ bandi kafoo, ɲiŋ Liberal kafoo moolu, i ko i be wo le kono, kodi ɲinoo, naafulu ɲinoo, i ko i be wo le la jee de. Ate Sirifo Bojang ɲiŋ tembeŋ na, i ko moo jamaa, keebaa doo be i ka a fo a ye Bajamba Bojang, i ko ɲiŋ keebaa ɲiŋ ko Sali Hinoolu maŋ ate de, i ko a ka a la foroyaa taa senna, mbe temboo meŋ to, i ko State House kono jee duuta baake, i ko Sirifo Bojang, i ko a niŋ maloo niŋ tookuyaa, i ko a ye kumakaŋo meŋ fo ɲiŋ Liberal keebaa ɲiŋ, ko a be moo le samba la, ka meŋ mu UDP. A ko a ye ite United Democratic Party, i ko ɲiŋ party diŋo, i ko moo jamaa faŋo be jee faŋ, i ko saayiŋ niŋ party ɲiŋ niŋ a ye i barakandi, i ye i too feemandi, i ko i ka party ɲiŋ i ka a jamfaa de, bari i ko saayiŋ mbe temboo meŋ to, a ko ɲiŋ former commando, i ko wolu ɲinta noo maŋ ate, i ko ali kana sila a la bii, ali kana sila a la saama. A ko a ye biriŋ keebaa taata biriŋ a be a fo la, a ko doolu be a fo la ko i ko a niŋ kulloo taata, i ko hee soobu ke wuleŋ, i ko kulloo te jee de, i ko ɲiŋ former commando a niŋ meŋ taata de, i ko ali ye ali ɲaa loo ali la politikoo kaŋ, ali ye Gambia diŋolu faasaa, ali ye i maakoyi, i ko kunuŋ ali be looriŋ ɲaamiŋ, ali ye loo Gambia diŋolu ɲaama de. Mbe temboo meŋ to ko musundiŋo fanaŋ fintita faŋ, TikToker, mennu ye a loŋ ko ɲiŋ former commando ye a muta faa ti, i ko mbe temboo meŋ to ko i bota koto bii, i bota koto sooma, i ko i niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ, i ko moolu ka a fo ko moolu, ate ɲiŋ former commando ɲiŋ, i ko a ye moolu meŋ samba United Democratic Party, i ko i fanaŋ be samba la de. I ko moo jamaa faŋo fintita faŋ, i ye a kumoo fayinayandi, i ko a te ke la bii, a te ke la sooma, itelu United Democratic Party ye a je ko Gambia bankoo kaŋ, kuwo meŋ Gambia bankoo kaŋ, i ko moo bee ye a ɲaa de. Ate ɲiŋ former commando, ate faŋo ye a fo, a la kanuntee niŋ a teeroo le, a ka a kuŋ kiliŋo biti a kaŋ biriŋ Liberal ye a muta a soronta teŋ. A ko a la kumakaŋo meŋ a feŋ feŋ fo le, political rally to, feŋ feŋ to, a ko a bee maŋ ke tooɲaa ti. A ko a la kuma foloo ɲiŋ, United Democratic Party kono, a ko wo le mu tooɲaa ti, a ko ali si loo siloo kaŋ de, a ko a teeroo niŋ a kanuntee de. Kibaaroo fanaŋ meŋ na Sirifo Bojang mbe temboo meŋ to, i ko i ye a laahidi meŋ, i ye a jikindi meŋ naafuloo to, i ko naafuloo ɲiŋ taa dii la le, i ko kaatu a ye kuma le fo meŋ maŋ soto.